Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maq narhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Aqda uqmov daefkar naeqlaf, hawpir laf, nawq-euq baoq huiqlar nae, uqjeq jarlaer baw miluiv luiv ngae, noeqshaq noeqzanq jeq aqmyanluf jar, yawqjeq navluf-eu uvlanr luf-eu Miqyaer, nawq-euq baqdanae nuisar ya. Nawq-euq bawrkhanq bi nar naeqlaf, shaqzanq ngae, nawqbaq-eu huiqdzaeq-anr ngar jan, uqjeq jarlaer baw miluiv luiv ngae, noeqshaq noeqzanq jeq aqmyanluf jar, yawqjeq navluf-eu uvlanr luf-eu Miqyaer, nawq-euq baqdanae nuisar ya. Uqjeq jarlaer baw miluiv luiv ngae, noeqshaq noeqzanq jeq aqmyanluf jar, yawqjeq navluf-eu uvlanr luf-eu Miqyaer, nawq-euq baqdanae nuisar ya. Nawq-euq bawrkhanq bi nar naeqlaf, shaqzanq ngae, nawq-euq baoq huiqdzaeq-anr ngar jan, uqjeq jarlaer baw miluiv luiv ngae, noeqshaq noeqzanq jeq aqmyanluf jar, yawqjeq navluf-eu uvlanr luf-eu Miqyaer, nawq-euq baqdanae nuisar ya. Uqjeq jarlaer baw miluiv luiv ngae, noeqshaq noeqzanq jeq aqmyanluf jav. Yawqjeq navluf-anr uvlanr luf-eu Miqyaer, nawq-euq baqdanae nuisar za. Nawq-euq baqdanae nuisar za. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv khawf, mirnan maeq-eu maqjir-euq mirnae, coq-ir-euq deuq-anr ciqtur naeq-eu garkawv par maeq tawf ma. Coq-ir-euq aqjeq mirnae coq-ir-eu nga. Tiq, dawqpaeq maqif-eu mirnae coq-ir-eu mae. Nyiq, mirtsaq-anr gaq-eu mirnae coq-ir-eu mae. Smr, murjur jur-eu jeq-anr maqghaqler-aer coq-ir-eu mae. Oe, naef saqdaq maershuir shuir-eu jeq-anr maqghaqler-eu mirnae coq-ir-eu mae. Ngaq, shaq-eu yanq-eu jeq keuvle-awr yadaq-eu mirnae coq-ir-eu mae. Kov, sanqtiq tif-eu mirnae coq-ir-eu mae. Shiq, saflar paw dzoeqdzaq mr-eu maqmuiq-eu mirnae coq-ir-eu mae. Yaeq, aqdir aqmar maqdaef pov maqdaef par-euq mirnae coq-ir-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nymq-mr aer dzeur laf-euq heu yaef jeq, Jarlif lafkhoer aqdui-anr taf-eu tiqjeq sar-iq tiqjeq maeqnaeq laf-eu mae. Narhaq sher. Aqjeq mirnae coq-ir-eu nga laer aer nar, dawqpaeq maqif-eu mirnae. Dawqpaeq heu-aq, aqjeq-a, jan-eu jeq mae. Aqjeq keuvle, aqjeq puqle, aqjeq mawrle, aqjeq teurle khawf, jan-eu jeq-anr zifdan ni nyaeftaeq taq nar, yawqjeq navluf-anr ghaqler nya mae. Aerkhawf, jan-eu jeq-anr maqnyaeftaeq taq ni pyaeqgawq nar, coq-ir nya mae. Coq-ir-eu khoer-aq, coq-ir-eu taef maqngeur-a. Coq-ir nar, coqpyav coqshav jir-eu mae laer Jarlif maeqnaeq laf-eu mae. Teumirnae, jan-eu jeq lafkhoer zifdan ni yadaef davghae-awr, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq yagaq ngae, yataq-euq noeqtmq-eu jeq-anr povpov lavlav-aer, yalar borlor-aer maqya ghae-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui-anr maeqnaeq tsovnaeq taq-euq, aqdui nae yagaq taq-euq noeqtmq-eu jeq-anr yalar borlor-aer maqghae ni cirka naq-ir-awr, aqdui yawdaef daef-eu heu aqyawf-euq lafkhoer gawq davlef-awr, jan-eu jeq lafkhoer ghaq khavdzaeq lar-awr, Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq-eu jeq tiqbyan ni yabi anr-eu mae. Tsawrhaqzaq-euq yaqsiq tsawrganr-anr ghoe-awr, maershuir shuirluf-eu gardanr maqtsoeq-eu jaqmyawf khoerdeuq-euq zaqkhav maqya geuf ni yanr-awq. Teulof-aer ghae-eu jeq-aq, Yeqsur Kali-euq lafkhoer nae dovle-euq maqngeur-a. Naef Saqdaq-euq lafkhoer nae dovle-euq tsawrhaqzaq deuq tiqyir sar-iq tiqyir ymq ka lef tawq ka lef-eu mae. Tiqyir sar-iq tiqyir ymq ka lef tawq ka lef-eu maeq-eu tsov-eu jeq pyeuf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, coq-ir-euq heu aqjeq mirnae coq-ir-eu nga. Miqyaer-anr navmaqtser mirtsaq-anr gaq-eu mirnae mae. Aqdui yawdaef daef dzaq-eu gharduq khanqlanr-eu pyurshuir myawqganq-anr gaq-eu hawr-eu, mirtsaq khoertav kharjav-eu nuikhanr kharngeur-eu jeq dawqtawvluf keuvle-eu jeq-anr yadaq ngae, Miqyaer-euq dawqkawq-anr bi uvtaeq taq-awr maqghaqler-aer coq-ir-eu mae. Murjur jur-eu jeq-anr yadaq ngae coq-ir-eu mae. Miqyaer-euq dawqkawq-anr yagaq ngae, laqkhaq caertavni khageuf khawf, jan-eu duqcir cirka maqnaq-ir-eu mirnae, tiqkhaeq larkhaeq taef-aer jan-awr murjur jur-eu jeq-anr yadaq ngae coq-ir-eu mae. Aqjeq mirnae coq-ir nya-eu nga laer aernar, naef Saqdaq maershuir shuir-eu gar maqghaqler nya nar, coq-ir nya mae. Teumirnae, ghaqkhaer Pawrluv Tersaqlorni meuq-anr jawr-eu Kalizaq armur deuq-anr aernaeq-eu, Naef Saqdaq murjur jur-awr, ngamaf nae mr yaf-eu gardeuq yawf ngaef-aer pyeuf-ir-eu bawle laer khanqlanr-eu mirnae, Tirmorseq-anr khaer-awr bi hawlar-euq ma. Tirmorseq nawmaf-anr ghaq bibif lar-euq ma. Tirmorseq ghofkeuvle-awr, nawmaf jan-eu jeq hawr-eu ghoer-eu gaq-eu jeq, laqkhaq caerlar paq-aer ghae-eu garkawv janaeq le-euq mirnae, laqkhaq caer mir-a laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, coq-ir-euq tsawrhaq aqjox-aer coq-ir ta laer aer nar, Miqyaer-euq dawqkawq-anr yagaq-awr khageuf-eu khawf, cirka maqnaf-ir-eu mirnae, ghawqmyanrni maqyif-a. Khoermirnae, khaeq-eu khav-eu jeq, shaq-eu yanq-eu jeq-anr yatanq puq ngae, tiqpov taef-aer coq-ir-eu mae. Maqtaeq yawhuiq 18 yawnyir 7, yawhuiq 18 yawnyir 7 lafkhoer aer-eu, tsawrhaqzaq-euq jan-eu nuima byov-ir ni janr-eu teulof-aer ghae-eu jeq-aq, aqmyanluf ghawqmyani javluf-eu mae. Aerkhawf, teulof-aer ghae-eu jeq mr-eu tsawrhaq yanoeq shaqdui dui taef-a. Aqjeq mirnae aernar, aqcawq-anr sanqtiq tiq khar biya-eu mae. Teubaqda nae coq-ir-euq mae. Aqjeq mirnae coq-ir nya-eu nga laer aernar, saflar paw dzoeqdzaq mr-eu maqmuiq maqyif-eu mirnae, maqdaef pov maqdaef par-eu mirnae coq-ir-eu mae. Morseq nae sheuqdov-euq Irsaqleqlav tsawrhaq deuq coq-ir-euq garkawv hawr-eu, ghawqmya ghaq coq-ir-euq garkawv aqdui bisiq ni Jarlif maeqnaeq laf-eu mae. Tiq ghaq Shaqsoq mae. Nyiq ghaq tiq ghaq Daqbir mae. Smr ghaq tiq ghaq Sawrlavmoq mae. Oeq ghaq tiq ghaq Beqtuvluv mae. Ngaq ghaq tiq ghaq Yurdav Irsaqgaqliqoq mae. Kof ghaq tiq ghaq Deqmav mae. Dov-ir-eu sanqbof yawhuiq 32 yawnyir 1-awr 35, yawhuiq 32 yawnyir 1-awr 35 lafkhoer, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq coq-ir-euq garkawv boftaq-euq mae. Morseq gawqjawq-anr davler-euq maqyaf kale ni ghawqmyanrni jawr-eu mirnae, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq aqlo jawrgar le-awr, aqduimaf-anr Irjirtuv mirkhanq-anr nae sheuqdov naeqlaf-euq Morseq aqjeq ghae-eu laer maqpar aer nya nga. Armyaf ghawqmyanrni khawvlar-euq khawf, aqyawf maqghofdov le-eu beutawr. Teumirnae, aqduimaf-anr bisheuq ghae-eu Miqyaer tiq ghaq aqdui taev kar-eu laer Aqloq-anr cawqler-eu mae. Aqloq khawf, aqyawfmaf-anr guv-eu mirnae, aqyawfmaf kharaer-eu lof-aer janrnaeq-euq mae. Aqyawfmaf-anr aernaeq-eu, Nawmaf-euq miqzaq deuq geufluf-eu shuir naqbawr naqyo deuq laedov-awr, ngar jawrgar yurlaf-awq laer aernaeq-eu mae. Khoermirnae, aqyawfmaf Aqloq aer-eu lof-aer, shuir naqbawr naqyo deuq yurdov uiq-awr, Aqloq jawrgar yurlaf-eu mae. Irsaqleqlav tsawrhaq deuq kharaer-eu lof-aer, Aqloq khawf shuir khoerdeuq khar ymr jir-awr, mawrner mawrgaw mawrkawr taev-euq mae. Khoernar, aqyawfmaf aer-eu, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-or, heu-aq, aqduimaf-anr Irjirtuv mirkhanq-anr nae sheuqdov naeqlaf-euq Miqyaer mae laer aqyawfmaf aer-eu mae. Khoernar, mawrner mawrkawr khoerkawr-euq maeqshi lawrduq tiq hmq gawq-awr aer-eu, Nishawq nan Sanqpaq Miqyaer-anr taqhuiq taqmanr-eu bawq-iq ghae ma laer, Aqloq Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-anr gurgaq naeq-eu mae. Yawqnan yawq uqshawq yawnaf-aer miqdzaq-anr janpuiv-awr, lawr-eu jeq lawr-eu gharduq cawqcawq taf-eu, lawr-eu jeq lawr-eu gharduq jeqzaq deuq saef-awr, jaqbyawq dawrbyawq byawq-awr, jaqyaef dawryaef-awr, lawfgha-eu uqtaf khaqmiq sheu taf-eu mae. Sanqpaq Miqyaer Morseq-anr aernaeq-eu, Nawr yawkawr-aer ghofkaq-ir-awq. Irjirtuv mirkhanq-anr nae nawqnae sheuqdov laf-euq tsawrhaq deuq iqbax mr-awr ngaq-anr puiqluf mae. Aqyawfmaf ngaq nae bican-euq garma-anr maqcan ni byaerdzae ghaq-euq mae. Aqyawfmaf shuir nae mawrner mawrgaw mawrkawr khardov-awr, uqduq tanqluf-eu uqtaf, lawr-eu saer-eu jeq khawf mrluf mae. Khoer-aq, aqyawfmaf Irjirtuv mirkhanq-anr nae sheuqdov naeqlaf-euq ngamaf-euq Miqyaer ma laer aqyawfmaf aerluf mae laer Miqyaer Morseq-anr aernaeq-eu mae. Morseq Miqyaer naeq-aer jawrluf ngae nae, Irsaqleqlav tsawrhaq mawrner mawrkawr taev-awr uqduq tanqluf-eu siqnya mae. Miqyaer nae aernaeq-eu mirnae siqnya mae. Miqyaer aer-eu, Tsawrhaq heudeuq nuima arnavni ghanr-eu ngar siqnya ma. Nymq-mr pov-aq, ngaq-anr taf lavcoeq. Ngar aqyawfmaf-anr nuima paelar taq-euq mirnae lavcawv naeq ma. Aerkhawf, nawr hawr-eu nawq-euq zaq nawq-euq uvdeuq-anr huiq-eu tsawrjeuq bipyeuf lar ma laer aernaeq-eu mae. Khoerngae, Morseq Sanqpaq Miqyaer-anr shar-eu lafkhoer aer-eu, Sanqpaq Miqyaer-or, huiqdui dui-eu nawq-euq baoq-anr nawr ghoe-awr, Irjirtuv mirkhanq lafkhoer nae kakhof dovnaeq laf-euq nawq-euq tsawrhaq deuq-anr, nawr teunav nav-aer nuima aqjeq ghae-eu laer paer te. Nawr-aq, nawq-euq tsawrhaq deuq-anr gawqjawq gawqdur khoertav saefdzae jir-awr, lavpiq lavbyov jir mawf-eu mirnae, Irjirtuv mirkhanq lafkhoer nae sheuqdov ghae-euq nga laer, Irjirtuv tsawrhaq deuq bi aer-eu lor. Nuima paer-eu taqler-awq. Luq-ir saer-ir-eu heu nawq-euq tsawrhaq deuq khoertav maqya bi keuvle ni, nawq-euq nuima noeqpar-awq. Aqbyaqhaq, Irtsav hawr-eu Yaqkov-anr noeqkeuv-awq. Nawr aqyawfmaf naeq-aer dawqma sarjar dzaq-awr, aqyawfmaf-euq zaqdeuq uvdeuq mq-anr caeq-eu aqguir lof-aer bimyaq bibae lar-awr, nawq nae aqyawfmaf-anr bif ma laer sarjar dzaqtaq-euq mirkhanq dawqtawvluf, aqyawfmaf-euq zaqdeuq-anr mqmaq maqbyav yarzir bifcaev ma laer aertaq-euq gar noeqkeuv-awq laer aernaeq-eu mae. Khoerngae, Sanqpaq Miqyaer nuima noeqpar-awr, aqyawf nae noeqcaev taq-euq luq-ir saer-ir-eu jeq aqyawf-euq tsawrhaq deuq khoertav maqbi keuvle ni bijeur-ir-euq mae. Morseq Miqyaer-anr tanqsar-eu mirnae, Miqyaer nuipaer suf-ir-awr, maqkhaeq naeq ni byaer-euq mae. Khoernar, Morseq Miqyaer nae bof-awr bifnaeq-eu zanrdawq khofdawq 10 dawq boftaq-euq khaqlo terbyaf nyiq byaf luf baf-awr yafkale-eu mae. Khaqlo terbyaf khoer Miqyaer nae janr-awr, zanrdawq khofdawq khoerdeuq khawf Miqyaer nae teq boftaq-euq mae. Morseq Miqyaer naeq-aer jawr-eu gawqjawq-anr nae yafkale-awr, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq jawrgar ghofkeuv-ir ngae, shuir nae mawrner mawrgawr mawrkawr taev taq-awr, byawq gha byawq gha-aer garnyae nyaeluf gar yamawr ngae, nuima paerlar-awr tiqpov taef-aer aqyawf nae baf-awr ghofle-euq khaqlo terbyaf khoer nyiq byaf luf bafdzae ka ghae-awr gapaf jir-euq mae. Nymq-mr zanrdawq khofdawq 10 dawq boftaq-euq aqdui ymqluf-eu heu-aq, Miqyaer nae nyiq pov tiqpov par bof par-euq zanrdawq khofdawq mae. Irsaqleqlav tsawrhaq deuq nae taev-awr uqduq tanq-eu mawrner mawrkawr khoerkawr, Morseq nae miqdzaq-anr puivguir jir-awr, nmcaevni laeqmeur jir-awr, ircuf-anr byavpuf-awr, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-anr bidawr-euq mae. Khoerngae, Morseq Aqloq-anr narhaq-eu, Nawr tsawrhaq heudeuq-anr heunav nav-aer guvlar paq-aer ghae-eu iqbax, nawr yabi mrni aqyawfmaf nawq-anr aqjeq janrnaeq laf ta laer narhaq ngae, Aqloq Morseq-anr aerkhof naeq-eu, Ngaq-euq khoertav iqbax taqtaq. Nawr khawf, tsawrhaq heudeuq maqmuiq maqjaq-eu jeq arnavni mrmawf-eu siqnya mae. Aqyawfmaf ngar jawrgar lar-awr aer-eu, Aqduimaf-anr Irjirtuv mirkhanq-anr nae sheuqdov laf-euq Morseq aqjeq ghae-euq laer maqpar aernya ngar. Teumirnae, ngamaf gharduq ngamaf-anr bisheuq ghae-eu Miqyaer tiq ghaq taevnaeq laf-awq laer aerlar-euq mae. Khoermirnae, nawmaf kharjav-eu shuir deuq yur uiq laf-awq laer aernaeq ngae, aqyawfmaf yur uiq laf-euq mae. Khoermirnae, ngar miqdzaq-anr dawvpuiv ngae, mawrner mawrkawr heu hmq pyeufdov lar-euq mae laer aernaeq-euq mae. Morseq Aqloq nae Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-anr garma sheuqbanq-awr, maqkhav lanr nyani bipyeuf-ir-euq uqtaf, aqyawfmaf-anr muir-eu deuq-euq maeqshi shafdawr duq dovlar taq-euq gar Morseq yamawr-euq mae. Khoermirnae, Morseq Irsaqleqlav tsawrhaq deuq jawr-eu pu lanrkhaeq dawqpae yawf-awr, Sanqpaq Miqyaer jawr paw pyawq-eu tsawrhaq yawqghaq navluf heugar lar uiq-awq laer gur ngae, Leqbir tsawrhaq deuq-aq, dawqtawvluf aqyawf jawrgar lar uiq jir-eu mae. Morseq aqyawfmaf-anr aernaeq-eu, Nawmaf yawqghaq navluf yawqha-euq micaer saf-awr, janrkhuq paw nae janrdan-anr dovni, yawqha-euq aqyuif aqnyir deuq, yawqha-euq cawqdeuq, yawqha-euq dawqpae jawr-eu deuq-anr saev-awq laer, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-euq Miqyaer pyeuf-eu Sanqpaq Miqyaer nawmaf-anr dawq bif-eu mae laer aernaeq ngae, khoerngae nan aqyawf-euq dawq-anr narhaq-awr nae, Leqbir tsawrhaq deuq nae saef-eu tsawrhaq 3000 ghaq byan-eu mae. Morseq Leqbir tsawrhaq deuq-anr aernaeq-eu, Iqnan nawmaf yawqha-euq aqli deuq-anr, yawqha-euq tsawrhaq deuq-anr saef-eu lafkhoer, Sanqpaq Miqyaer-euq gar lafkhoer pirma deuq lof-aer, nawmaf-euq ghawrmawr anaeq-eu mirnae, Miqyaer nawmaf-anr guiqlanq bifnaeq ghaq-eu mae laer aernaeq-eu mae. Morseq yawqnan yawq Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-anr aernaeq-eu, Nawmaf guv duidui lar paq-aer ghae-eu iqbax mr ghaq-euq mae. Aerkhawf, ngar Sanqpaq Miqyaer jawr-eu gawqjawq-anr tiqpov par davler ma. Nawmaf iqbax yabuq-ir ni ngar janrnya-eu maqsiq laer aernaeq-eu mae. Khoernar, Morseq Sanqpaq Miqyaer jawr-eu gawqjawq-anr tiqpov par davler-awr, Miqyaer-anr heulof-aer aernaeq-eu mae. Tsawrhaq heudeuq guvlar paq-aer ghae-eu iqbax mr ghaq-eu mae. Aqyawfmaf shuir nae Miqyaer taev-awr uqduq tanq-eu mae. Aqyawfmaf-anr ghawqshaq gaqnaeq-awr, aqyawfmaf-euq iqbax-anr pyaeqnaeq-awq. Aerkhawf, nawr aqyawfmaf-anr iqbax maqpyaeqnaeq coer nar, nawq-euq tsawrhaq deuq-euq tsawrmyanr bofanr taq-euq sanqbof lafkhoer anr-eu ngaq-euq tsawrmyanr-anr shirbyov-awq laer Morseq aerngae, Sanqpaq Miqyaer aer-eu, Ngaq-anr mrlaeq-eu tsawrhaq deuq-euq tsawrmyanr-anr taef-aer ngaq-euq sanqbof lafkhoer ngar shirbyov ma. Nymq-mr nawr ghoqka-ir-awr, ngaq nae nawq-anr maeqnaeq-eu jawrduq-anr aqyawfmaf-anr sheuqghae-awq. Ngaq-euq mqtav ghaqkhaer nawmaf-anr sheuqghae taef-a. Aerkhawf, tsawrhaq heudeuq iqbax mr ghaq-eu mirnae, ngar aqyawfmaf-anr yakhaeq naeq-eu arnan keuvle taef-a laer aernaeq-eu mae. Khoermirnae, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-euq khoertav Miqyaer nae nar-eu gawr-eu jeq bi keuvle-euq mae. Aqjeq mirnae aernar, shuir-euq mawrner mawrkawr maqtaev-euq khoer maqjuq ni, aqyawfmaf Aqloq-anr katir-eu mirnae, Aqloq nae taevnaeq-awr bi tanq-eu mae. Aqyawfmaf maqnar khaqgeuf-eu mirnae, maqnar khaqgeuf-eu arpoeq aqyawfmaf-euq khoertav yashir-eu jeq keuvle-awr, tsawrhaq 3000 ghaq yashir-euq uqtaf, nargawr keuvle-awr parya daq-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, aqyawfmaf coq-ir-euq mirnae, yawr guvlar paq-aer ghae-eu jeq yadaq-euq mae. Arcuiv maqngeur nar-aq, yashir jir gar keuv-eu mae. Aerkhawf, Morseq Miqyaer-anr tanqshar-eu mirnae, Miqyaer Morseq-euq shardawq-anr narhaq-awr, shir jir gar maqbi keuv-a. Aerkhawf, tiqdeuq-aq, yashir gar keuv-awr, maqshir-euq deuq-aq, nargawr bidaq-eu mae. Nuima ghawrmawr saflar dawqtawvluf, Miqyaer-or, nawr-anr dawq naeq ma. Nuima ghawrmawr saflar dawqtawvluf, nawq-euq gharduq bipyeuf ma. Sanqpaq Yeqsur, Gaq-eu Sanqpaq, ngar-eu Miqyaer, nawr-eu tsawrmyanr taef ngar jaceuq ma. Ngar-eu nuima, ngar-eu ghawrmawr, ngar-eu saflar, dawqtawvluf nawr dawq naeq ma, Miqyaer. Yawqjeq navluf khoertav uvlanr haw, yawqjeq navluf khoertav Sanqpaq pyeufluf, baoq huiq-eu ghaq Miqyaer, nawq-euq tsawrmyanr taef aqmyanluf ngar jaceuq ma. Ngar-eu Sanqpaq, ngar-eu Miqyaer, nawr-eu tsawrmyanr taef ngar jaceuq ma. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma. Sanqpaq pyeufluf, baoq huiq-eu ghaq Miqyaer, nawq-euq tsawrmyanr taef aqmyanluf ngar jaceuq ma.